guys? Welcome back. Chainsaw Man, episode 11. Mission start. I've heard what that is on. Ain't no way, just an eyebrow. Oh, there's something Oh else. shit, there is. Oh, ew. You see, now that's scary. Psycho! Mirai! Psycho! Mirai! Psycho! Mira, psycho. Mira. You see, now that's scary. 未来最高 Mira, psycho. お前の未来最高と叫びなさい Why is he like a tree? 過去最悪の He's 態度だ nature. うまいお前の未来を見せな未来次第で契約内容を考えるぜ早くお腹に頭を突っ込 Hell no! むじゃなきゃ未来が見えないだろ You know what else I was sticking there? No. My finger, what else, bro? I want to feel if it's hollow in there or something. Get a feel of your head. You see, he's having fun. Gimme. 契約はこうだお前の右目に俺を済ませるそうすればお前も力になってやる Oh, that's sick. What's the price? Don't worry about そ it. れだけでいいのかって顔だなお前は未来で最悪な死に方をする Oh, sh. Oh. どういう死に方をするか聞きたいかでもいい Oh! 自分の死に方には興味ない俺は俺が殺したい奴を殺せればあとはどうなっても Type, 早速 bro. 目に入れ Damn! Every day, bro. All day, every day. 今のは100点の動きだったぞ今日から指導は毎日じゃなくていいな Yay. にする Once a week. はいな時ではクールに脳みそを動かせ常に自分の持ってる武器と状況を頭に入れとけ指導を踏まえて明日に実践だ実践姫野たちを殺した侍ソードとヘビ女を俺たち全員で捕まえに行く、新四課のお披露目式だその作戦で失敗したら四課は終わりそうなりゃお前たちは処分されて俺とマジバトルだ Bro. そん時は俺は先生を殺さないで見逃してやるよ俺を強くしてくれたからなこれでもっと悪魔を殺せるそうすりゃマキマさんとランデブーや You freaky ass bitch. I like you. 忙しいんだ That shit you would say though. What's the problem? これからもデンジ君とパワーちゃんをよろしくお願いします What would he do without his あい beard? つら嫌になって He'll probably be dead, bro. He would do some other 育 drug, bro. てた犬が死ぬたびに酒の量がおもちゃなら壊れても罪悪感はないと思ってたが年になるとボケてきておもちゃにも情がそれで話っていうのは何ですか今回の得意化襲撃法案もバカじゃないだろうお前分かっていて見逃したな私も襲撃に遭いました But you got お前がどんな非道を俺の飼い犬を殺そうと人間様の味方でいるうちは見逃してやるようちはな私は悪魔から一人でも多く人を救いたいだけです What are you- 今回の作戦が成功すれば四課の存在を積極的に報道することになってますそうすれば四課は今より動きやすくなって嘘つき Oh? What the hell? This is not America. Oh, it's these bitch. 組長を別荘に移動してもらっています我がもマキマが生きてる限り日本には逃げれる場所はないここで迎え撃つ準備はしてあるじいちゃんがいたら逃げることを許さない日本家にはクソ電池がいる次こそ心臓をもぎ取っているお前たち You ain't gonna do shit, bro. 死んでも蘇るからなそれよりここに残るなら噛まれないように用心しな噛まれないように何のことですかこの下には秘密兵器がい You る got cigarette that's so below that. じいちゃんのお気に入り金を返せねえクズどもで作ったゾンビ軍団だゾンビに噛まれた Then pay their debts, like if they got bitten by a zombie and becomes no shit. 4課を終わらせる How the hell do you clean up a zombie to begin with? He just 俺と教官 covered its 今 mouth. 日帰ります That's all. もう会うこともないやろうし一つ質問させてください What? アキ君は銃の悪魔狙っとるって聞きました本気で殺せるって思ってます Yeah. 今回得意化を20人ほど殺したやつに君は負けてるのに世界中の人間をうん百万人殺したやつには勝てるとでも実は俺たちも銃の悪魔にめちゃくちゃにされた恨みで公安来ました Oh, 普通に考えれば無理ってわかりますもん Man, yo, bitch. 正直アキ君 so you're telling me you'll be a Naki then? No. くせに I'm 飲みの主 scared. 人 Be real. 痛くて寒いこたつあんたは黙って見てればいい俺が負けて死んだその時に笑いに来てください You see, bro, bitch. 今自分が自分を見えなくなってるのは Right here. Akima missed man my report and I'm back in action. アキ君君のことムカつくけど応援しとくわ最後にこの言葉を送る得意化にはまともなやつはいないから気をつけな Coca-Cola. 公安のお客さんだ
高市洋次郎。ご協力ありがとうございます。東京でうちの若い奴らが勝手にドンパチやっちまったみたいで。何でも答えさせてもらいますよ。私の指示じゃないことも分かってほしいからね。聞いた話によると、この沢渡って女が来るわけで、この女を仲介にうちの若い奴が騙されて、銃の悪魔と契約しちまった。契約の内容は銃の悪魔に2万円を払う代わりに契約者は銃と弾をもらえ。悪魔の世界の金が必要なんかな。人類諸君と変わらないよね。 But 20,000 ain't that much though. 海にいる10の悪魔と契約している方の名前すべてここに書いてもらいます。しばらく無所に入れて反省させてください。あなたの組の名前だけでなく他の組の方のもお願いします。お嬢ちゃん、あんたさ、もう Oh, she gets it. そんなこと知ってても告げ口バレたら組同士で戦争が起こっちゃうよ。バカだね。国民ご協力お願いします。必要悪って言葉知ってる？ Yeah, granddaddy Yak was 俺 that たち guy. にうちで潰し合ってみな。したらその間に外国マフィアが日本に入ってきちゃうんだ。確かに俺たちも悪さはしてるけど、中国とかソ連のマフィアの方がよっぽどひどいことしちゃうよ。それを俺たちが防いでんだ。デビルハンターが悪魔から人間を守っているように、俺たちヤクザも外国人から日本人を守ってるんだよ。A bar's bag. 明日がねじゃ仲間は売れんよ。これはお金じゃありません。 Oh, hell no. ここにいる皆さんの父や母、 Things that belong お to ばあちゃん、 associates. おじいちゃん、兄弟、 Damn, personal shits. 目、 Oh! 安心してください。公安には目を元通りにできる人 Who が can います。 return these safely 隠して in いただける exchange の for な your ら cooperation? その人を紹介します。 Oh! This ain't human, bro. あなたの言う必要 How 悪 the というものは悪事を行う自分を正当化する言い訳です。その言い訳は社会に必要ない。必要な悪というのは常に国家が首輪をつけて支配しているものです。タイマニカと警察が包囲。奴は全て得意四課に任されている。できるだけ公安を殺してデンジの心臓を奪う。その後はヘビを使えば私とお前ぐらいなら逃げれるだろう。デンジは俺が I'm 殺す not healing, buddy. Chill out. 帰りてえの帰りゃいいじゃねえか。帰りたい。作戦は作戦はない。 I bet. 得意か全員を Damn. 失礼します。神奈川県警より来ました。警部補の椎名です Kanagawa printed out. タイマニカフルノース。得意四課隊長。Kichi pichi. 今回警察とタイマニカは1階と地下の出入り口を封鎖。その上でお前たちが注意すべきことは一つだけ。得意四課はほとんどの隊員が人外で構成されている。四課の誰かが街に逃げたらテロリストが暴れるよりも被害が大きくなる。 What the hell is that? What the hell is this? What do you mean like it? Is he our side or I think he's our side. 壁の中や地面。 He can swim inside any surface, including walls and floors. He can also transform into his double form for a brief period of time. That's funny as hell, bro. Damn, you got clocked. ごめんな噛まれたからゾンビだと思った。 Damn. 本来真面目になると悪魔の時よりも I 弱 think くな they る said が devil weaker than 嘘 they の were. 毒が出る仮面をつけさせている。仮面は取るな。 Oh. ここの嬢ちゃん逃げた方がいいよ。人間が噛まれるとゾンビになっちゃうよ。 Damn. Is that a zipper? Is he gonna open it? 雲の悪魔。 The spider devil. 形の姿に近い悪魔は人に有効的だが悪魔は悪魔だ。感触で人を殺すぞ。 Oh. 靴汚れた。 Oh! That's just 天使の悪魔。 an angel devil. What the 特 hell? 殊な悪魔で人に敵意はないが近づくな。ルート寿命も Go ついてい contact る means your lifespan gets drained away. Oh, he got a sword for katana finally. ハンカチ持ってない。 Yo, stay away from Maki, bro. He's about to die. I don't think he's gonna care. よく僕に近づけるね。触れられたら寿命短くなるのに。見逃しだったら大丈夫なんだ。 Damn. いっとっと。
I'll get clocked, bro. お前らここは魔人たちに任せて Kobe and Naki the only ヘビ女を humans? 探す That's crazy. 当てはあんのかよない Something's gonna happen here. Is that all bloody or is that Isn't that blood? wallpaper? Oh damn! How are you gonna defend against that? Okay, what you gonna do? Shoot? Light work. Oh, what? Same shit as Makima, bro? I don't. What? What the hell? Y'all brains are getting cooked or something. Makima, what are you doing here, man? The fuck happened? I can't read this chick, bro. I don't know what Makima thinks. Is that a child? Sawatari, get the fuck. Come here. Snake eat it whole. おとなしく投降しヘビ吐き出し Spit it out? Oh, the fucking ghost demon. Or her, yeah. What? 幽霊あいつを殺せ How is that even cool? 前に動けるな僕の力を使えばね君の右目は少し先 Oh, に見るんだ gotcha. That's why he's not getting pushed back. He think he's short. Double Shadows power! 見えるだけだけどね But that's all you can do though. Damn. Even if he's 1 second, cut. He's gonna pull a Goku, bro. He's gonna be 1 second on there. Oh shit, never mind. Oh fuck. Oh, thank you for bringing me close. そのまま絞め殺せ Oh! Boom! Boom! You see, that wasn't a bad death. He just. But Makima's a strange one, bro. She got aura. She's her. You don't even understand what she does. Oh, he's dying. Like going from One Punch Man to this, bro. So many. Even though in that Aki, that was 3D. Oh my goodness. Bro, if you could see the future, wouldn't you be goofy? Low key though, yeah. Yeah, they got rid of the curse devil, I assuming, from Aki. I mean, the curse sword. Bro, that bummy ass sword was brittled. Yeah, that's true. This So- one's actually thick. This one got girth. Probably. Oh damn. Miss Makimo, man. She's scary. She got the Yakuza trembling in they timbers, bro. Yeah, we got a whole bunch of these fiends though. Shark, Violence. violence, There's an angel one, right? angel, Spider. That's it. When was this though? When is this her coming out the Yakuza thing? When like they all like what? When they all like had the nosebleed and they all died. This is the meeting room, and then she just bounced, right? I would assume. Yeah, but why did these people nosebleed? I don't know, fucking bro. know. She had a future sight, bro. She places something in the future, and you're like, boom, you died then, and they're like, Death Note. probably, yeah, and be like at 1:45 p.m. Slash kill this motherfucker. At this point, Makima's in creative mode. She got her method. She got the plug. You don't worry Bro, about she her is the method. plug, bro. Good episode. Good shit. Future Devil. I like him. Okay, kind of sucks. I can't wait for next episode. Which is gonna be right now. Yeah, we'll see you guys next time.